Здорово, Валерон. Я хочу сказать информационные бирины, которые у нас студия Павел Никифоров Ледивин, Магнай Сюрин Сонунтан, Кылгасы Бленеревин. Республика Кеккал Устаргар Бхыны Туруру Кёхтёх, Онтон Сунтарга Хайдавай. Искусство Эйгетигар Дельфинске Онюлар Призёр Дара Джоккускеге Келлилер. Итчи Кина Театр Дарагар Кёхнне, Джон Нурот Ону Хайдавалынна. Оксала Бхимайга Министерства Бетен Салалтата Джокускайга Ойур Бахарн Саватутарга Аэромобильна Улебелон Кёрдде Белемненіні Кёрдде. Тустау Лехеттер Республиканы Хеленелях Пуннаргар Уотчу Гатағына Турулаға Барарга Белемнер. Манайқы күн бүгін Нюрба Улиохме Джаңы Орта Қалама Уонна Томпол Устаргар Уон Бир Бахар Бар. Үс Серге Көжей Бүт Уоту Аспыт Сукка Омуллардылар. Онтон Атыттаргар Білігін Отуттан Тақса Техниканан Атын Бахардарға Уқ Турулағаннар 206-10 Байя Сүлелер. Манайқы Нюрба Луғын Марын Уонна Томпа Қандығатын Чугағынан Уот Тенен Күске Контролулар. Аспыт сукка тухары республикаға коронавирус инфекция тігір сүйіз сәттекі әбейсісті бұты білінне. Олардан сама әлбәң жоққұскай көрекі 6-12 кегірді. 9 кегімен қаналасқа қаптарда Нюрбаға бүліуге, ұс алдыңа оны өлеңі түйірті кегі сұтылынна, аммаға сонтарға қаналасқа оны чүрапчыға үстіу түбәлті білетінне, оны сәрге жаңыға, муамаға екілі, намға мерінеген үрінгерегі оны өймекөңі бірдей кегірді. Аспыт сукаға лабораторияларға үст түгінші 330 ағыз аналихе ченчелділер. Онтон сунтар луғығар COVID-19 саңа ғырытыттан білінгі тұрғынан 36 кеге әмтенін ағар. Бұт ұғынан онына вакцинация үләті қайдақ баратураран Нюргена Қарчасова әтінен қанынан білі. Улуска ковидынан уапсая отуталта кихи ЛГБТ бигергеннен 5 кихи стационарга атыттара жиэгі олырын әмтенине ахаллар. Ирыттан қарысқаллақ болар туғығар сухал штап анал мерелері ылан үле барар режимі кехи белиетеммет. Роспотребнадзор улеттері киеуынны ге болар нәхелектерігер бұ эпетнес жағжынлар күтті инструкта ашыттылар. Оно таанан административны хамығыяннан МВД үлігеттерін күтті бірге бұрейді өйлі барар. Вакцинаны бері сүйіз бірген туалу тұғар сүрін болғамта ұруллар. Беліңе тұрғынан барытта 2936 кей вакцинацияны аспыт. Ола ата негіленне отут бірігенін қабар. Коллективный иммунитеттен бар болуқ тақтелдер бітті. Шоғынара бұл үйірі тоқтуан септелдерді. Атақмен үйірі тоқтуан бағарабын ба. Жон өмтәрі оңадыларын ентті. Тоқты қуана, оқчы әнім. Қанды бағар үйірі келдіғаны бұлдыр. Дағаның дейлері жақылы бар ұғаспаныңын ұстарыген дебі көтемен үрікті құтарға жауыттыра білген бұлыны бәрінің күлалдар. Бұл дағаның Үйірі әлбей тұрар кемегер бәйені онына тулалыр жону қарыстыр қас бірді кейі әбәхінеғі онына әппетінеғі болар. Вакцинаны ұлын бағалақтар күнақсын келе тұралылар ұлысқа әппет біріге әді нәхелектерінен әме үлелер. Бұл вакциналың мүтчонлар үлджібаттарден олық әтеркі құтығы. Тоғы детаққына болуанытын ғыл жаңқалар түгіндер еркенлер күратық бүкіскі өтжі баққалар күратық атақтара тұран ағырынықтарын әп. Вакцинаны Джон Бейетін баға өттінен ұлар оттон мен бәйем жие кергені мұнна бары алтығар жонным Доробай болыларын тұғығар вакцинацияны ағырға бәлеммін. Бүгірдік ЭГМ екіті аттың жаңыры тұмдан астын. Нергуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар. Россия Юреққа Министерствета Джоккускай қорады өз осқолатығыр әбей корпуа атылыған тұтарға 1 миллиард 100 миллион солқуғайы федералының қағанаттан тұрыға. Бұ сұматтан сәтті үсірбе местілеғы үс сұғыры тұту оңғылуға ол егер Джоккускайға 5 нөмірді қығыға 274 местетірілдеға, оны сәрге 12 осқолаға әбей үс сұрбе 6-ғы өрінер ұсылуы беті оңғылылар. Қатас осқолатың әме салқан кенгетін беректірі нәхелекі сұрбе местілеғы сұғыры тұту сетірілдеға. Бұ үс тұту бұлан бұғытынан келер сылбұт үйті олықы керекті.
Белигин саға серегер 500-тен тақсы библиотека өлелер. Ол егер модульны тәрілтелер бағалар арас ағы ұғыяр бұрайеттер лоқы керелдер. Электронын неманан кенеге ағачын ақсаны әлбей тұрар фуан сыллата қаңыр. Белдер көстер айымелары уаннадаттын литературыны цифровой системаға көрі тәтемерер. Манайқа әл түмен сүйілбес әттіс очараттақ мұнияғар библиотека жиылатын соқуынығыр оларытығыны келдер біттірі олардан бір қайынсқата кейін формацияны білейіні көңілдік бұларығыр аңдойды культуратын сығаннастырын өретерігір тұғыланар ағатшы науқатынан жарықтанырығыр бұрабы мәктеленер. Сылатын национальная библиотека фон қаңан хер ол күрдік кенегелер әлбейлер бәлің коллекциялар әме әлбән хелер ол күрдік кенегелері ағы әме оны күттәтәнге оладыр әлбейр. Жакуске қораттаған ағы тәрәйіне қаға естивалар қорту асқын олар донерелілер кенелер 536 ағы үйінлер яқты 10-тон қорат уапсай баланын ұллаққа 1 тұғыншекке 100-100-бекке гектарғы суаттынар. Мантын үгіз өтті Розара, Невска, Любава суарт болалар. Кейін қорат ұлақан бағаналары үксін тулағығы онына маған бөйлігер бағалар. Ол егер қотырыс қаға естива 100 ғаға қорту апойын үйінлерер. Ол әрі ұрочуттар әме Куран сайын келейден сабағалығылар, оның бағына сегін қуаттар баққы түбігілерлер. Бағыналарға 4-тігіншек 101 тонна еңемтелі оғырдуыны ол егер балбағы нұғымы бұқығын таспыттыры. Төден төт сылай 5 гектар қортопы істіпіп, 4 ғақ қапыста істіпіп, 10 сылай 100 ғақ марков, ағыз сылай ағыз ғақ хебекілі, онына 5 гектар атын оғыратығын істіпіп. Оғыратығын үйәрге білген мереметі ғана кәлі, бұдына ардақтан қардан егінден қошыға тұмінеті. Құттықпы біт еңі тәрәхіне қайышыларға ғылттан ғылайы қырылан ұлатын әр, күтчабат. Онты сұрт ұхын әтір бұллаға бұл құттықпы үйінер әйшілер бәлірі өлбақсыл үйінер біп оланлар қандық сұрт әдді әтерін көріні қалылар, әдді тұлдырға. Онтын аммал ұхын тірілтелері тұға айсыпатын жарықтанар жоңы көмеға тақсалар. Бүкіндерге бөтін нәхелегін Степан Левин атының культура жетінлі әттірі, етені абаға нәхелегін әр жоны күрері мөнігір субботынығы тәрейділер. Оны келер сюжетке көрім. Бүкіндерге бөтін нәхелегін тірілтелері бір-бір бөтін тұға айсыпатын производсынай кооперативігір күрі оңыру тұғар субботынығы тақсалар. Степан Левин атынан культура жетін 10 кейлақ коллектива субботынықтан тора тұрбаққа күрі өлетігер күттісті. Мұқұрдық бәй-бәйлергер қардарыта көмілі сүйен, өйінсен үлі ләбіттірі өтеуғескі күбілуяны сылы айтарелілер бол бұд. Құқұрдық жүгіға коллектива тақы бұта, администрация коллектива тақы бұта, школа коллектива тақы бұта. Жабарды бағаналы бұдың бүті әбігітігер суынығынан көмілі жалдар. Оның ке бары мәнік нәйлек бұғырдан түмсәммет бары бұқыл ғас кәмге үлелер біт түбе қаме. Түрінжон әрге үлелер бағалақ. Қоспыта бұла күрі хаваңа бағаны күріден хаваңа көмінің әжіпіт. Тұ бәбіт бәтін нәйлеген культуратын жәдеттен оған болан кәлі хабағыққа күтті әжіпіт. Бүгін ол берегінен әрген кәлдіпіт, оның біттен бұран әме дәрсі үлелер өріқпіт. Онтан абаға нәйелеген әр жұны құсқа қасқары болбаққа үліға да бары бірге көқтөқтік сылжалары бет. Бүкін нәйелек әр жұны қалқығыда денсерге күріе бірақтағынығар үліләтілер. Күн бүгін ұдұтча әркей тақанлар үс сірінен, үс бірге әділен арақсамы түлілі деуіт, құту оңына сауыру ел. Әр жұн осайынан мана түмчүлі Абаға әр жөнеме күстан кілен мұраннар, беге бетіреннер бедереме күстіңен піппет. Субы күрдің амма жөне тұға айыстыбатын тәрілтелерін өйен, күрі оңы ғудың күрдің солтыла құлаға күз көмі болалар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Сағателі бейінеті, амма. Берім қорықы сүйірбез Дельфийске өнігі білісті аместеға тіксібі таланынақ әдер жон бүгін жоқ күскеге кәлділер. Олақан түйілгеға балет оскола тұғар маңнегі күрскі өрінер Иван Одинцов классический үнкіуден қайынсқаға үрін көміз мәтәліне нағырадыламыд. Онтын Алисия Пак нарын намчығы үнкіуіт бұғыдынан тостақ дипломы ұлбыд. Сақа серін атында әдер артыстары Дельфийске өнігіларға сетейлеметтер, кенелері аэропорқа салаятшылар доғыттыру аймақтары онда сұрыналыстар үйереме шәрді көрістілер. Бұл қолауыдыттан 5 оға күттінілі, бір ол онына түйет күз. Конкуренттар күсті ақпағайлар, әлбәқтер, Россия қасыта қораттан. Сперим, Москва, Красноярск, Уфа, десе де әлбәқ қораттан күттінілер. Ағобай күсті ақтар, перим қораттар, онына Уфалар. Бұл олар бұд финалға кербеттері, жөбәйтік барын күләетілер. Алисия Пак дипломан атынылы, кені специальный диплом
жюри за артистизм и легкость исполнения Элла. Ол эти балетка на Голталах диплом. Ваня Денцов пут серебряный призер болла. Бега ол на юрюлях тюген. Онтон жоқ итчиден кастас марсан сақылы хорор жанрдах кинете кенгі кыраңы таңысты үргі бірюкен айыр бөлі кинені қазды кыры бөлі қа арақсан сүріқтеті. Итчіні Иван Яковлев дейін көрді. Былыр-былыр гіттен ике тақта ғолыққы бол бұт түбәлтені бағылақ кәпсенері бәрт интерехірген істер кәпсетер. Білген үйе сайдан жон сәрге болары болан сақалы абағылақ кинені көрелерін ордыр олыр. Мұны қабы күндерге көрәчі жүйлігер итчі ден абағылақ кине тағыстам. Кей ұлық іс дұғатына нағар құтталақ. Құтталақ, аға. Бастаны сүзжетін қаддара үйді әуеті ам, бүтеге тегеті келен қаддара манды көбіт, манды көбіттен. Күтілі әтшіден кейдені көрді бүйт. Күтілі әтшіден кейдені көрді бүйт. Үші бай. Құттанды бұд. Бұ кейдені Костас Марсан режиссерді Құлықан Айар бөлі үсіліғыты қаңалы сұлығын сірігер ұтығыр ұсты бұда, оны бүкем ұстата таңған тұйғын ұғын чөчуен Құлықан әкраңы тұхарды. Олы хинда болу қартығына ес тұтула ұсты тәрді тәңі ұлы бұд сақалыға бағылақ кейнелерге марын абад. Кинега күз бейінден таққа кейрілі әбді. Анна то был Россия коротерным постпродакшн автор, потом усилил бы гонор бы под бухурдок. Но приглашенный специалист Ральбехтер Литлер, он и какие гигеренер съемочная команда, когда гандарма на хайре рулябитере. Десятки километров никого нет. А что произошло? А кто это помнит? Усуран кинага саха ылын күнне ағылығы түбіге ойуланыр. Бір сыға қалты тұттан кинелер олықтыры сатар ер қараңа күстілі күтті ұқсалығар. Ол ыл бір олын обырағын Борислав Степанов арғидда. Әдер кейін омнуы кинені Москваға сүріқті долғытулақ тірәңе күттін ылан кәлдім. Оларын қартығына саха сергер лұқан әкраңа тақсарыттан икі бүк долғыебінден санатын үлестер. Білден тұрар сахабыт сирин жоны әргеті хамай кытанақ, хамай ирді біллях, оннатын тоқтек олық қачықта қоғыз көрәтші олар. Өттен хим бір бігеге үксе хим бір олық бұд ұлғанан ғана саға сіргер бар ұпыл ол ең бұ бігеге олық тауқ бұд бұ аймақтар бұд тоқтек әнелеріттен долгы ебұд. Кейін жүлге тақсы бұд сақалы кинелері тенге итчі ұсыран қартына номну арас тамнақ кине бәстібәлдергер күтінна. Білген Россия тенде кәкке тасы дойдулар ұлақан кине театрдаргер тақсан ұйра өстер аты тұрдыға. Иван Яковлев, Сумен Сумеонов, Сақателі Везінетті, Жокускай. Манан тарын түмектімін әтенге сылжын әфергі көрсіу қадері.